welcome back to my channel. Ya, kita masih lagi, kalau kamu tengok di thumbnailku, ya kita masih belum move on lagi ya dengan salah satu turis Malaysia yang bikin ulah. Saya sudah tengok komen daripada warga Indonesia sih, di mana mereka melihat dan memberikan kritikan. Dan kali ini saya mau tengok juga guys, kritikan daripada orang Malaysia sendiri, apa pandangan mereka. Sama ada mereka backup ataupun menyatakan hal yang seharusnya. Ini yang saya mau tahu. Ini salah satu video yang saya mau tengok. Netizen Malaysia kasih peringatan keras pada TikToker Malaysia, jangan lawan netizen Indo. Ini Malaysia sih pun memberikan warning kepada siapa namanya nih, Nuriana ini, janganlah berani-berani melawan netizen Indonesia, sebab kalau tidak Anda bisa kena mental ya. Anyway, apa lama-lama lah. Let's go to the video. Let's go. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, di video kali ini kita akan ngebahas lagi tentang reaksi-reaksi keras. Kali ini datang dari para netizen Malaysia. Bukannya mendukung. Ini adil ya, kita sudah melihat dari sisi Indonesia and then sekarang kita melihat daripada sisi Malaysia sendiri ya. Tetapi justru para netizen Malaysia ini justru menyalahkan TikToker Malaysia yang sudah membuat mereka malu. Dan jelas para netizen Malaysia ini tahu mana yang benar oleh seorang turis yang datang ke negara lain. Tidak seharusnya seperti apa yang dilakukan oleh TikToker Malaysia tersebut. Betul? Oke, seperti apa video-videonya? Silahkan teman-teman berkomentar dan jangan lupa like and subscribe. Kita lihat videonya. Ada satu orang Malaysia ni, dia buat review. Dia review Jakarta. Kalau korang tak tahu pasal video yang tengah viral tu, korang boleh tengok dekat profile aku. Lepas tu tak payah scroll sebab sebelum video ni. So macam ni lah, setiap negara mesti ada kelebihan dengan kekurangan. Yang kau pergi Europe pun, kau pergi US pun, kau pergi mana-mana lah entah, mestilah ada area yang kotor, ada area yang bersih, ada area yang serabut, ada yang tak. Semua negara tu ada kekurangannya. Jakarta ni kotor. Okay, as Indonesian who live in Tangerang tu dekat dengan Jakarta, macam kau pergi daripada KLIA tu KLCC macam tu. So aku selalu jugalah pergi Jakarta, lagi-lagi kalau pasal kerja aku selalu pergi sana. I would say that some of area in Jakarta adalah yang kotor, tapi ada juga yang bersih. Tu depends on you lah, kau pergi mana. Lepas tu dia kata yang Jakarta ni serabut. Tak, dia ingat KL tu tak serabut ke? Betul. Aku pergi sana dah berapa kali entah, KL tu serabut gila. Tapi aku okey je. Sekejap. Lepas tu dia kata yang dia membandingkan, dia menyatakan Jakarta ini serabut ataupun sangat kusut lah kalau pergi sana. Tapi dia tidak menilai Kuala Lumpur itu pun memang cukup serabutnya dengan ramainya manusia-manusia. macam dekat Jakarta ni teruk. Kalau kau pergi high season atau kau pergi tak barang nak pergi kerja, balik kerja, mestilah jam cik. Kau ingat KL tu tak jam ke? KL tu jam juga. Lepas tu penduduk dekat Malaysia ada 30 berapa juta kan. Penduduk dekat Jakarta sahaja tau ada 11 juta. Kau bayangkan je lah. Lepas tu dia cakap pasal apa lagi? Oh, yang cawan berkulat. Lepas tu ada ulat lah dekat ni lah, dekat tu lah. Kalau dah tahu ada ulat, kau komplain. Bukan kau ambil gambar, lepas tu kau viralkan. Betul. Sebab kita ni orang Indonesia, takkanlah kalau kita tengok ada ulat ke, cawan berkulat ke, kita makan, kita minum, mestilah kita buat komplain. Tak payah cakap pasal yang kau makan restoran lah, ni lah, tu lah. Sebab kita tengok daripada pinggan pun, kita tahu kau makan dekat mana, kau makan dekat restoran macam mana. Lepas tu kau boleh tanya, macam mana lah kita ni boleh makan tepi jalan macam tu. Ramai kaum Malaysia aku yang dia datang Indo, lepas tu aku bawa makan tepi jalan, diorang okey je. Kau je yang lebih. Macam mana? Apa lagi? Kau cakap yang baju raya dekat sini tu tak kena dengan taste engkau. Kau pun sedar yang tu taste engkau, bukan taste semua orang Malaysia yang datang sini. Yes. Macam inilah. Tapi kalau saya tengok ini, siapa si Nuriana, dia punya komplain itu tidak masuk akalnya. Di mana ada benda-benda yang sepatutnya dia boleh elakkan dan tidak perlu untuk marketingkan sesuatu hal yang tidak seharusnya dijadikan konten ya. Itu adalah normal, itu adalah kebiasaan, itu adalah kehidupan. Dan menurutku Indonesia ni dia ada kekompakan tau. Dan
Kita tahu kalau kita menjadi tentera baik di media sosial ataupun secara fisik, dan saya orang-orang Indonesia pun tidak akan mengganggu kita sendiri. Tapi kalau kita yang mencari masalah, itu namanya masuk lubang ya. Aku dah berapa kali entah pergi Malaysia. Aku pergi Penang, aku pergi JB, aku pergi Melaka, aku pergi KL. Ada je tempat makanan yang aku tak kena, aku tak rasa selesa. Tapi aku tak adalah bising macam kau. Aku tak adalah sama buat video. Aku review Penang ke, aku review Melaka ke, aku review Johor ke, aku review apa lagi, KL ke. Kalau aku rasa tak selesa, aku rasa tak okey dengan tempat tu, makanan tu, belah je lah. Betul? Senang. Kalau ada duit, senang. Semua senang dek. Dah lah benda pun dah Nurliana tidak ada budget guys. Aku tak tahu nak buat macam mana. Sebab netizen Indo ni, kalau benda dah viral macam ni, kau pergi lubang cacing pun diorang akan cari tau. Betul? Tapi satu pesan lah, kalau kau pergi travelling on budget, jangan bising. Tiba-tiba video aku pergi Jakarta naik balik FYP. Kasih faham abang dekat kakak Intan Nurliana, jangan menghina negara orang lain. Ramai pula orang tag aku dekat dalam video ni. Betul? First impression kita orang kotor. Yang pertamanya, negara kita ni bersih sangat ke dek? Bersih sangat ke dek negara kita ni, tak ada sampah? Negara kita pun banyak sampah. Lepas tu ramai pula orang yang buang sampah merata-rata. Betul? Kan? Ada tong sampah pun buang sampah merata-rata. Serabut. Dekat negara kita ni tak serabut ke dek? Kalau kau pergi kat area Sogo dekat KL tu pun serabut juga kan? Macam mana dia orang boleh makan tepi jalan macam ni? Kau tak pernah nampak orang makan tepi jalan? Dekat negara kita ni memang tak ada orang makan kat tepi jalan eh? Kita orang makan dekat restoran je, tapi still kotor, cawan berkulat, nasi ada macam ulat tu. Padahal nampak elok je kan dalam gambar ni. Tapi kau makan kan? Kalau kau dah tahu ada ulat, Masalah ya ni Nurliana ya. dalam nasi ni ada ulat. Kau ingat orang Indonesia ni kotor sangat ke? Orang Indonesia ni pun bersih. Aku pergi Jakarta, aku pergi Bandung, orang sana bersih-bersih. Tak ada maknanya diorang nak makan makanan yang ada ulat, ataupun minum dekat cawan yang ada kulat. Kalau nak buat cerita pun agak-agak lah dek. Sekarang ni saya jadi malu tau nak keluar bilik jalan-jalan di Bandung ni. Dia punya tahap malu tu sampai kening saya ni barat tokak melekat dengan kuat. Korang ada seorang orang kita ni, dia datang Indonesia, dia tak ikut resmi hakikat. Kalau datang rumah orang, butakan mata. Betul. Kalau keluar rumah orang, pisukan mulutnya amboi dia. Dia cakap Jakarta ni kotor lah, tak cantik lah. Itu imajinasi. Banyak yang emosi ya. Bersih cantik je. Tapi dia cakap luar hotel. Jom kita tengok luar hotel. Ni bilik saya seorang diri. Di ruang tamu yang ada. Kita nak tengok luar hotel. Luar hotel cantik bersih aja. Saya ni berani angkat 4 jari lah menyatakan, dah lebih sepekan saya di Indonesia ni, susah nak jumpa tempat yang ternoda dengan sampah sarap yang tak bersusila. Rakyat mereka ni tinggi tata krama, tempat wisata debuan syurga. Anda kata saya ni berdusta? Lalu kenapa saya habiskan wang ringgit bercuti di Indonesia hingga Ramadan sepurnama lamanya? Kenapa? Ada buktinya. Ya, demikian reaksi dari netizen Malaysia, juga menyalahkan apa yang dilakukan oleh TikToker Malaysia dengan berulah demikian. Yang jelas, para netizen Malaysia ini malah merasa malu sendiri dengan apa yang dilakukan oleh TikToker dari negaranya. Karena kalau kita mencari perbandingan dari Indonesia juga di Malaysia, sebenarnya sama. Di Malaysia, seperti yang dikatakan oleh netizen Malaysia ini, di Kuala Lumpur, dimanapun di Malaysia juga ada tempat-tempat yang kurang layak. Betul. Apalagi di Malaysia, ulah-ulah dari pendatang asing terutama. Tapi sebenarnya guys, dibandingkan Malaysia dengan Indonesia ni, aku rasa lebih baik Indonesia ya. Sebab di Malaysia ni dia mana lagi ada pendatang asingnya yang di mana kita tahu memang berjuta-juta. Bukan sekadar TKI, ada lagi apa tu Bangladesh, Myanmar semua. Dan aku rasa itu 2 kali ganda dia punya masalah ya dibandingkan dengan Indonesia yang dipenuhi penduduknya. Khusus orang Indonesia sahaja, tidak ada campur tangan bangsa-bangsa lain. Itu aku rasa antara yang kita boleh tengok di situ ya, kita boleh contohkan. Dan aku rasa Intan Nurliana ni mungkin
Ya, tidak ada uang ya guys. Dari Bangladesh yang berdagang ya, yang berdagang dengan cara mereka sendiri, dan seharusnya TikToker Malaysia ini juga ngaca pada negaranya sendiri. Setiap negara itu tidak ada yang sempurna, pasti ada satu kekurangan. Oke teman-teman ya, demikian beberapa cuplikan video